أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. ويختار لكل واحد ما يليق به, dan memilih ia bagi tiep-tiep yang seorang akan barang-barang yang layak dengannya. Jadi, sidroe peumimpin nyang geupiléh peukeurja-peukeurja nyang layak maséng-maséng, nyang punya kapasitas maséng-maséng. Nyan beuna peumimpin nyang mampu geupiléh ureuëng untuk keurja uroh ata keupeuntengan ureuëng ramé bunoe. ويعاري النصف في أخذ الخراط وإعطائه, dan geujaga ia akan pembagian pada mengambil kharaj dan memberinya kharaj. Ha, lheueh nyan geupimpin lom bak cara cok, dib na cok, pajan cok, óh lheueh nyan cara bagi, dib na bagi, pajan bagi, nyan tugaih ureuëng nyan. Nyoe geupeugah proses terjadi negara, terjadi pemimpin, terjadi bermacam kesibukan dunia. واستعمال الجند في الحرب, dan geujaga lom pada pakai tentara pada peperangan. Ha, eunteuk bak cara geupakai tentara, pajan masa tentara nyoe geupakai, peue geuyue, pakiban peurintah geuhnyan, nyang geuatô lé geuhnyan, geuatô lé peumimpin. وتوزيع أسلحتهم, dan bagi segala senjata mereka itu, keu soe geujok senjata, tukang uroh senjata, dan sebagainya. وتعيين جهات الحرب, dan peutakyin jihat peperangan. Ha, ho muprang, soe nyang peureulée prang, pajan piôh, pajan bangkét muprang, nyan pih peureulée peumimpin. ونصب الأمير, dan geuangkat para gubunur-gubunur, amir nyan adalah peumimpin di bawah raja. والقائد, dan panglima di ateueh tiep-tiep peureté daripada mereka itu, إلى غير ذلك, kepada laén demikian daripada segala kerjaan raja. Ha, jadi ubena keureuja raja nyang keuh lagée nyan teujadi proses jih. Dudoe deuh masalah laén, peubuet peue laén, masalah jih pih na peureulée tangani, ka payah uroh lom. Timoh bermacam-macam kegiatan, bermacam-macam aktivitas yang butuh kepada pekerja-pekerja yang peureulée diurus oleh peumimpin lé raja. Panyang ka ju meunan-meunan dum. Kheun ju ilée, فيحدث من ذلك بعض الجند الذين هم أهل الصلاح، وبعض الملك الذي يراقبهم بالعين الكالئة، ويدبرهم الحاجة إلى الكتاب والخزان والحساب والجباة والعمال، ثم هؤلاء أيضا يحتاج إلى معيشة. Maka terjadi daripada demikian setelah tentara alladzi mereka itu, itu ahli salah, ahli senjata, dan setelah raja alladzi yang mengurus ia akan mereka itu dengan pandangan yang cerdas dan mengatur ia akan mereka itu. Oleh peue terjadi? Oleh hajat kepada kutab, sekretaris, tukang teumuléh, tukang keubah data, wal khazan, bendahara, tukang keubah nyang geupeusapat bunoe mandum untuk gaji, harta-harta nyan mandum, penjaga-penjaga gudang, wal hisab, dan tukang hitung, awak audit, wal jabbah, dan ureuëng nyang mengatur untuk peuteubiet ata nyan mandum bagi-bagi, wal ummal, dan pegawai-pegawai. ثم هؤلاء أيضا يحتاجون إلى معيشة. Kemudian mereka itu nyang ureuëng keureuja-keureuja nyan mandum, sekretaris macam, pegawai-pegawai nyan mandum, berhajat mereka itu kepada kehidupan. Awaknyan kan peureulée kehidupan cit. Watée tapakai ureuëng, jih pih peureulée gaji lom. Untuk bi-bi gaji keu gob, jih pih ada gaji. Ureuëng nyang mita-mita pangkai untuk gaji, pih ada gaji cit lom. Ka nyo? Ka lom. ولا يمكنهم الاشتغال بالحرف. Dan hana mungkin akan mereka itu sibuk dengan kerjaan droe. Ya, kerja laén, teuma kerja nyoe. Sementara jih ka jipakai watée dan teunaga jih keunan. فتحدث الحاجة إلى مال الفرع مع مال الأصل. Maka terjadilah hajat kepada harta yang furu' beserta harta asal. Dan dianya dinamakan dengan furu' kharaj. Ha, furu' daripada kharaj. Jadi keuneuk lheueh buet dari bunoe nyang peureulée keudeh payah weuek lom untuk keupeuntengan nyoe. Jadi furu' dari deh teubiet keunoe lom. Ha, péng furu' meunyoe istilah jameun furu' kharaj, furu' pajak. وعند هذا يكون الناس, dan ketika ini adalah manusia pada segala kerjaan itu lhée segala peureté. Keuneuleubuet watée tabagi manusia dalam keulompok jeuet keu lhée boh keulompok. Watée lagée nyan, watée ka teujadi urus-meungurus orang banyak, watée ka teujadi siasah, maka teubagi manusia keupada lhée boh. Nah, nyan mungkin nyoe untuk masa jameun. Masa inoe hana jiôh-jiôh beda cit. Al-fallahun, ureuëng produksi petani, pertanian. War-ru'ah, peternakan. Wal muhtarifun, dan ureuëng pekerja. Meunyoe jih ureuëng produksi, meunyoe muhtarifun, nyan ureuëng pekerja, kerja tukang. Nyan saboh keulompok. Keulompok itu meunoe aju. Pengusaha. Takheun pengusaha peue mantong nyang ureuëng na usaha geuh. Jak u blang, jak u glé, jak u laôt, meutukang. Jadi mandum-mandum ureuëng nyan ureuëng bekerja, ureuëng nyang berproduksi. Watsaniyah al-jundiyah al-hummah bisuyuf. Yang kedua, tentara yang menjaga dengan senjata, dengan pedang. Keulompok saboh teuk, keulompok keamanan. Jih pekerja, nyoe keamanan. Watsalisah al-mutaraddidun bainat taifataini fil akhdzi wal ita. Wa humul ummal wal jubbah wa amsaluhum. Nyang keulhée, ureuëng nyang pulang pergi di antara dua boh peureuté pada mengambil dan memberi, dan mereka itu pegawai-pegawai, wal jubbah, pegawai di mana jih, dan umpama-umpama mereka itu. Jadi, lhée boh peureuté. Na peureuté nyang keureuja-keureuja jak u blang, usaha nyoe, usaha jih keudroe, nyan saboh teuk. Saboh teuk ureuëng peuaman, itu geukheun aparat keamanan. Tentera, polisi. Nyang keulhée, nyang uroh-uroh nyan. Ya. Ba péng ureuëng jih jak jok keudeh nyan. Tahideh geuolah jak jok keudeh untuk bagi-bagi, nyan geukheun nyan ureuëng nyang uroh nanggroe. Hai na peumimpin jih, peumimpin nyang jiyueb peugawai. Nyan bagian tukang uroh dua boh pihak bunoe. Lheueh geupeuaman, lheueh nyan berproduksi. Nyang saboh teuk dong bak teungoh. Nyan ban, dong bak teungoh nyan. Cok keunoe, jok keudeh, cok keudeh, jok keunoe ka. Meunyoe hana sagoe jih, tarek sagoe jih. Nya. Nyan tugaih. Nah, inan nyang teujadi masalah. Bak geutarek, ata gob neujok keu gob, geucok keudroe geuh. Ya, inan keuh ka korupsi ka. Padahai nyan tugaih amanah. Tapi dudoe ka mubalek, nyang keuh inan karena hana adil jih laén masalah. Pokok jih lagée nyan lah teujadi. Meunyoe gét ka gét, meunyoe hana gét ka hana gét. Fanzur kaifa ibtadal amru min hajatil qut wal malbas wal maskan wa ila madza intaha. Maka tilik olehmu bagaimana mulai urusan daripada hajat kemakanan dan pakaian dan tempat, dan kepada apa habis ia. Ha, nyan nyang peureulée, nyang inti keuneuk peugah bak geutanyoe. Pat mulai phon ata nyan? Phon hideh bak hajat mita makanan, keubutuhan teumpat, keubutuhan pakai. Watée hinan meuhajat-hajat teujadi beumacam proses-proses trok bak payah beuna teuntra-teuntra. Mandum mulai phon bak mita eumpeuen, bak menghasilkan kebutuhan makan, menghasilkan kebutuhan tempat, menghasilkan kebutuhan pakaian, maka terjadilah hal yang hana habéh-habéh. Hinan muprang, hinan macam-macam dum. Ha, hinan mupake. Padahai phon ideh, bak urusan mita eumpeuen sagai phon. Tapi dudoe berkembang, berproses, sehingga terjadi hal-hal yang lain yang hana batas. Wa hakadza umurud dunya, la yuftahu minha babun illa wa yanfatihu bisababihi abwabun akhar. Dan seperti demikianlah segala urusan dunia, yang tidak dibukakan daripadanya urusan dunia akan satu pintu, illa wa yanfatihu bisababihi abwabun akhar, kecuali padahal terbuka dengan sebabnya oleh beberapa pintu yang lain. Meunanlah urusan donya. Tieb saboh pintoe teubuka, saboh masalah tatangani, taterjun, nyan teubuka beumacam masalah laén nyang peureulée talakukan. Habéh-habéh, bék tapike sipue sagai. Asai ka tatamong saboh urosan, nyan ka meuurosan puléh. Ha, takheun sipue sagai. Takheun mantong nyoe tajak magun. Sipue sagai. Óh lheueh nyan ka urosan beulangöng, ka urosan kompor, ka urosan gas, ya. Lheueh nyan bak urosan gas, ka tan gas, ka payah bloe, ka urosan péng. Ha, watée ka meuurosan keu péng, ka taseumiki lom kiban cara tamita péng. Nyang meunan? Bak tajak mita péng inan, ka tapeubuet peue laén lom, nyang lagée nyan lom meusambong, habéh jih. Tipu mantong. Bék tapike nyang tipu nyan, nyang keu tipu sagai. Meusambong-sambong ju keudroe mandum. Teuma tanyoe hana tabayang. Hana tabayang meunan. Hah? Tapike tipu sagai. Iya, hana masalah tipu pih. Banyoe nyang paih tameukat. Ya, ka tameukat. Phon ilée pangkai. Ka mita pangkai. Nyang seumiki keu pangkai. Nyang gohlom lagot, nyang gohlom tameukat nyan. Eh? Lheueh nyan ka tamita pangkai. Nyan keu na ju. Oh, nyang na pangkai, hai pangkai, na lampôh. Ada payah peubloe lampôh. Ka gadôh lampôh ilée saboh. Nyan na tinggai lé kayue lampôh. Nyang ka gadôh ka pasti lé, nyang laba gohlom. Ha. Ka meukat. Lé nyang ka hinten lagot. Ya, ka masalah lom. Lheueh nyan, teungoh-teungoh tameukat ka keudroe tameukat. Ka tapakée ureuëng laén. Ka ipeungeut. Adakala ka meunan, lé tôk ngon ibuka keudée. Ka masalah lom, ka sakét ulée lom. Nyang keu meunan-meunan meusambong-sambong. Ban tameukat ka lagot. Lé peugah nyoe han sép pangkai, meunyoe peureulée beuleu laba, beutamah pangkai lom, ka teumike keu pangkai lom. Ka ilôn hana peue-peue aja. Na aduen teumpat kulakée bantu. Ka susah ya aduen lom, ka trok adoe. Alah, aduen hai, nyoe ka kumuka ilôn neubantu. Ka susah geuh nyan lom. Kan? Ya, pat geumita lom keuneuk geudroe hana sép, keudeh payah geujok lom. Ya, bah hana geujok, rugoe kaya. Ya, ka rugoe kaya lom. Ha, karu lom. Padahai keudroe han sép geuh nyan, mai pike sagai goe, ka beungéh ureuëng laén. Ka lheueh tamah pangkai. Nyang pangkai nyan meuutang, peureulée tamah laba. Lheueh meutamah laba, habéh keu bayeue utang. Keu lheueh buet teuta-eu lom, han sép lom, ureuëng nyan sang ka sép. Dudoe ka deuh peue laén, barô paih beuna watée nyan lom. Ujong buet peue? Teujeubak dalam buet, meunyoe geutanyoe meukat nyan contoh. Meukat peureulée laba. Untuk peureulée laba beuna, jadi pangkai nyan keupeue mangat na laba nyan keupeue? Untuk tamah pangkai lom nanti. Tamah pangkai lom. Pajan piôh tamah pangkai nyan? Hana piôh. Nyoe beureukat hana geumeukat. Teutatanyong péng na sajan. Nyoe ka meuli meukat ka geupeugah han sép péng. Ya, beudeh ka meutamah le. Ka rupa jih. Ha. Iga nyan ka teungoh geuseumike keu tamah laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba. Ha. Nyang mita eumpeuen lagée nyan cit. Keupeue neupajoh makanan Teungku mangat teuga? Keupeue teuga? Untuk cari makan. Ya. Jadi teunaga untuk cari makan, cari makan untuk dapat makan, makan untuk teunaga, untuk keukuatan, keukuatan untuk cari, ya, makan untuk keukuatan, keukuatan untuk makan, makan untuk keukuatan, kuat untuk makan, makan untuk kuat, kuat untuk makan. Ya, meunan? Ya. Jak u blang. Mangat na peue tapajoh. Keupeue tapajoh? Mangat ék tajak u blang lom. Mangat jak u blang nyan lom keupeue? Untuk na peue tapajoh lom. Nyan kan teujadi keudroe nyan. Meunyoe tanyoe gadôh keusadaran, nyang keu ata nyan sabe taseumike. Akhé jih teubeuleugu lagée nyan. Dudoe ka jameun kumita seunang, hana goe seunang. Susah sabe-sabe. Eh? Taneuk mita seunang bak laba, meurumpok susah bak han sép pangkai. Ya, ya, bayar dia seunang mita laba, kan? Dudoe ka teujeubak sabe susah han sép pangkai. Nyan bék lé susah utang hana ibayeue. Utang gob bak tanyoe hana ibayeue, utang geutanyoe han ék tabayeue. Nyang keu meunan keuhidupan. Meunyoe dok teuh. Jadi watée lagée nyan nyang keu hinan peureulée iéleumé. Bék sampai dok. Hah? Memang beutôi. Nyoe ureuëng meukat, laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba. Teutapi bék maté angén inan. Memang sabé itimoh keinginan watée nyan, watée nyan, tapi harôh ko. Ah, jeuet éh noe mantong. Eh? Ha. Bék sampai korban pikiran dan teunaga hanya untuk atra nyan. Tuwoe keu naseb masa depan droe teuh, tuwoe keu akhirat, tuwoe keu dosa, tuwoe keu kuburan, tuwoe tanyan mandum-mandum. Nyang na lam ulée laba keu pangkai, pangkai keu laba. Meunan cit cari makan untuk kuat, kuat untuk cari, keupeue neupajoh makanan? Untuk teunaga. Keupeue teunaga? Untuk mita makanan. Keupeue makanan? Untuk mita teunaga. Keupeue teunaga? Untuk mita makanan. Sehingga ta-eu teuk nyan nyang mupike sabe-sabe, ka bahaya. Meunyoe bit tapeuseutôt, habéh-habéh. Nyang ka pasti habéh umu. Ya, umu habéh laju jih. Ha? Ha, thèe-thèe ka tuha teuh. Ha, thèe-thèe ka toe aju-aju. Tapike, ureuëng manyak geupike droe geuh manyak sabe-sabe mantong. Thèe-thèe ka tuha. Ha, gob eu sagai ka tuha jih gob. Droe geupike manyak mantong. Ha? Nyang geujak fanzur, pikir olehmu, bagaimana mulai urusan daripada hajat makan, pakaian, dan tempat, dan kepada maza intaha, apa penghabisannya, ujong jih peue. Nyan ék tajaweueb, ho ujong? Nyang geuyue reunong, geuyue seumike. Nah, keujeuet tanyoe meunoe, watée seumike sadar teuh, nyoe peue ka ilong. Sehingga bak tapike-pike keunan, ladôm bak pike peubuet tan, pike-pike keudroe geuh. Ya, ya, bila, ya, saboh masalah ya. Nyang peubuet selalu lheueh pike na peubuet. Ladôm pike mantong hana peubuet. Pakon hana neubeuet droen, teungoh kupike, pat kumita péng. Teungoh kupike ya. Man pakon hana seumayang-seumayang keu droen, keu nyoe teungoh kupike, pat kumita péng. Man pakon tinggai seumayang tadi, tinggai beuet-beuet tadi, pat teungoh pike keunan. Mana? Hai teungoh kupike. Keu lheueh buet nyang tapike tan, nyang jeuet tapeubuet hana meurumpok sapeue. Udah pike-pike keudroe. Pike-pike tan hana. Padahai na nyang jeuet tapeubuet nyang leubeh beuruntung, hana tem peubuet. Baru tapike tan hana. Nyan ka salah. Keuneuk pungo teuma taseumike benda. Jodoh kai tanyoe keucewa, han trok cita-cita. Gagak-gagak, puhu cita-cita, ada, ada. Padahai dalam saat nyan na sesuatu nyang paleng beurharga, taibadat, tamita iéleumé, tabeuzikir, nyang cukup beuruntung nyoe. Tapi hana, hana tapeubuet nyan, pakon teungoh pike pat kumita péng. Jadi, jadi, keuneuk leubeh tanyoe dak teupeu pi. Nyang keujok rugoe nyang meunan. Nyan bak tapike ureuëng jih ka seunang. Piôh deungoe. Ci eu susah ureuëng seunang nyan ilée, ék tatheun nyoe. Keujeuet nyan na ureuëng tanyong, "Na hawa keu seunang?" "Hawa." "Siap theun susah?" "Nyoe siap jeuet." "Éh na ék theun susah, nyang keu éh nan seunang." Hah? Hak meunurot hék. Maméh meunurot phét. Bék pike gampang, ka sunnatullah. Boh donya, boh akhirat, Allah dalam neuhasilkan sesuatu neupeugét sabab. Dunia meunan cit na sabab. Meunyoe geutanyoe ureuëng han ék theun susah, han seunang. Dan han tatem theun susah, susah sabe-sabe. Geu ureuëng yo keu hék. Kok yo keu hék nyan. Teuingat keu hék tu kok yo. Nyan insya Allah akan hék untuk selama-lama jih. Dan leubeh hék daripada theun hék nyan sendiri. Arti jih, beuban akibat resiko beu-o nyan leubeh beuban dari tatheun hék untuk mendapat hak. Hebat ureuëng jameun bak ék theun hék. Seunang ngon theun hék kan? Nyan seubeuna jih. Sika meunan Allah neupeugét. "Wa hakadza tatanahi ila ghairi haddin mahsurin, ka'annaha hawiyatun la nihayata li umqiha." Demikianlah penghabisan kepada tiada batas yang dihasarkan, seolah-olah dia itu neraka yang hawiyah yang tiada penghabisan bagi dalamnya. Jadi meunanlah lagée hana penghabisan, lagée neuraka hawiyah, Habéh-habéh han trok-trok punggong deh. Nyoe rhot-rhot aju-aju, hana punggong peue lé ka rhot nyoe hana meutheun-meutheun kan. Aju-aju rhot uyueb. Uyueb nyan pih hana trok-trok uyueb. Lagée neuraka Hawiyah peugah, la nihayata li unuqiha. Meunan lah urusan dunia. Meunyoe bit tapeuturot hana habéh beuh. Pajan habéh, tabatasi. Batasi. Jinoe nyoe ka jeuet inoe. Leubeh bak hana piôh ureuëng garu gatai kan? Woh watée tagaru, gatai aju-aju lom, maken tagaru, maken mangat, maken gatai aju-aju, maken luka aju-aju, tagaru lom hana piôh-piôh. Meunyoe bit tapeuturot, kiban cit batasi. Atur. Man waqa'a fi mahwatin minha saqata minha ila ukhra. Siapa yang jatuh pada tempat jatuh daripadanya hawiyah, gugur ia daripadanya kepada yang lain. Jadi, peugah meunoe. Neuraka Hawiyah nyan, watée rhot, geunum rhot ka trok, lheueh nyan dari hinan meupancet rhot lom uyueb lom. Uyueb lah, hana piôh-piôh, geunum meutheun pak rhot lom uyueb lom, uyueb aju-aju, uyueb aju-aju. Nyang keu meunan hana habéh-habéh. Sabab lheueh nyoe na jéh, lheueh jéh na jéh lom, hana habéh ha? Habéh. Hai sabé takheun sigoe sagai. Ya. Hai sabé-sabé sigoe jih. Nyoe kali nyoe kujak u blang sigoe. Lheueh panen nyoe pih sigoe teuk. Ya, lheueh nyan sigoe teuk lom. Lheueh nyan sigoe teuk lom. Sabab meuhajat sabé sa, meuhajat sabé-sabé. Meusambong-sambong, meusambong-sambong urusan. Wa hakadza 'alat tawali. Dan demikian di ateueh beriring-iring. Fahadza hiyal hirfu was sana'at. Maka ini dianya itu hirfu, kerja tubuh, was sana'at, bermacam kerjaan-kerjaan yang lain yang membutuhkan kepada pembantu dan alat. Illa annaha la tatimmu illa bil amwal wal alat. Kecuali bahwa sungguhnya buet dan kerja tidak sempurna ia kecuali dengan harta dan alat. Untuk mangat paih keureuja nyan dan atra nyan mandum-mandum, segala macam aktivitas nyan han sempurna kecuali beuna harta dan beuna alat. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji'u wal ma'ab.